Cesar Błyszkiewicz. Sędzia Zbigniew Piroń. Sędzia Antyny Marek Żarn. Sędzia Szczyn Ryszard Łomisiewicz. Sędzia Siedmy Piotr Kiekich. Sędzia Ósmym Paweł Wyciech. Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na zaległym spotkaniu drużynowych Mistrzostw Polski na żużlu pomiędzy zespołami Unii Leszno i Polonii Bydgoszcz. W wyścigu pierwszym pojadą w kasku żółtym Bolesław Proch, w kasku białym Krzysztof Ziarnik, w kasku czerwonym Roman Jankowski i w kasku niebieskim Dariusz Baliński. Zawody sędziuje pan Stanisław Pińkowski z Gorzowa Wielkopolskiego. Wyścig pierwszy kończy się zwycięstwem polonistów w stosunku 4-2. Pierwszy jest Bolesław Proch, drugi Roman Jankowski, trzeci Krzysztof Ziarnyk, czwarty Baliński. 4-2 po wyścigu pierwszym prowadzi Polonia. Czas zwycięzcy wyścigu pierwszego Bolesława Procha 67,9. W biegu drugim pojadą w kasku czerwonym Mariusz Okoniewski, w kasku żółtym Ryszard Buśkiewicz, w kasku niebieskim Grzegorz Sterna, w kasku białym Zbigniew Bizoń. Wyścig drugi przynosi zwycięstwo Unii 4-2. Pierwszy Okoniewski, drugi Bizon, trzeci Sterna, bez punktu Buśkiewicz. Stan meczu po dwóch biegach 6-6. Czas zwycięzcy drugiego wyścigu Okoniewskiego 67,9. W biegu trzecim pojadą w kasku żółtym Marek Ziarnik, w kasku czerwonym Zenon Kasprzak, w kasku białym Ryszard Dołomisiewicz i w kasku niebieskim Krakowski.
3-3 w biegu trzecim. Pierwszy Kasprzak, drugi Dołomisiewicz, trzeci Marek Ziarnik. Bez punktu Krakowski. Stan meczu po trzech wyścigach 9-9. Z trzeciego wyścigu Kasprzaka 68,0. W wyścigu czwartym pojadą w kasku czerwonym Mariusz Okoniewski, w kasku niebieskim Grzegorz Sterna, w kasku żółtym Bolesław Proch i w kasku białym Krzysztof Ziarnik. Wyścig czwarty przynosi kolejny remis. Pierwszy Okoniewski, drugi Krzysztof Ziarnik, trzeci Bolesław Proch, bez punktu Grzegorz Sterna. Po czterech wyścigach 12-12. Czas zwycięzcy czwartego wyścigu Okoniewskiego 68,2. W biegu piątym pojadą w kasku żółtym Piotr Gliklich, który zastępuje Ryszarda Buśkiewicza, w kasku białym Zbigniew Bizoń, w kasku czerwonym Zenon Kasprzak i w kasku niebieskim Krakowski. Wyścig piąty kończy się zwycięstwem Unii 5-1. Pierwszy Kasprzak, drugi Krakowski, trzeci Bizon bez punktu Gliklich. Stan meczu po wyścigu piątym 17-13 dla Unii. Czas zwycięzcy wyścigu piątego Zenona Kasprzaka 69,1. W wyścigu szóstym jadą w kasku czerwonym Roman Jankowski, w kasku niebieskim Dariusz Waliński, w kasku żółtym Marek Ziarnik i w kasku białym Ryszard Dołomisiewicz.
4-2 dla Unii. Pierwszy Jankowski, drugi Marek Ziarnik, trzeci Baliński, bez punktu Dołomisiewicz. Stan meczu po 6 wyścigach, 21-15 prowadzi Unia. Z 6 wyścigu Romana Jankowskiego 68,8. W biegu 7 pojadą. W kasku żółtym Bolesław Proch, w kasku białym Krzysztof Ziarnik, w kasku czerwonym Zenon Kasprzak i w kasku niebieskim Zbigniew Krakowski. Kończy się zwycięstwem Unii 4-2. Pierwszy Kasprzak, drugi Proch, trzeci Krakowski, bez punktu Krzysztof Ziarnik. Stan meczu po 7 wyścigach 25-17 dla Unii. Czas zwycięzcy wyścigu 7 Zenona Kasprzaka 69,2. W wyścigu 8 pojadą. W kasku czerwonym Roman Jankowski, w kasku niebieskim Dariusz Baliński, w kasku żółtym Ryszard Buśkiewicz i w kasku białym Zbigniew Bizoń. Dla Unii po kapitalnej walce. Pierwszy Jankowski, drugi Buśkiewicz, trzeci Baliński, bez punktu Bizoń. Stan meczu po 8 wyścigach 29-19 dla Unii. Czas zwycięzcy 8 wyścigu Romana Jankowskiego 69,5. W biegu 9 jadą. W kasku żółtym Marek Ziarnik, w kasku białym Dołomisiewicz, w kasku czerwonym Mariusz Okoniewski i w kasku niebieskim Grzegorz Sterna.
3-2 dla Unii. Pierwszy Okoniewski, drugi Marek Ziarnik, trzeci Sterna, bez punktu Dołomisiewicz. Stan meczu po 9 wyścigach 33-21 dla Unii. Zwycięzca wyścigu 9, Mariusz Okoniewski, uzyskał czas 69,3. W biegu 10 pojadą. W kasku czerwonym Zenon Kasprzak. W kasku niebieskim Marek Bzdęga, który zastępuje w ramach rezerwy zwykłej Dariusza Balińskiego. W kasku żółtym Bolesław Proch i w kasku białym Bukiej, który zastępuje Bizonia. Zwycięstwo Unii. Pierwszy Kasprzak, drugi Proch, trzeci Bzdęga, bez punktu Paweł Bukiej. 4-2 dla Unii i stan meczu po 10 wyścigach 37-23 dla Unii Leszno. Czas zwycięzcy 10 wyścigu Zenona Kasprzaka 68,7. W biegu 11 pojadą. W kasku żółtym Ryszard Guśkiewicz, w kasku białym Ryszard Dołomisiewicz. W kasku czerwonym Roman Jankowski i w kasku niebieskim Grzegorz Sterna. Jeden dla Unii w biegu 11. Pierwszy Jankowski, drugi Sterna, trzeci Buśkiewicz, bez punktu Dołomisiewicz. 5-1 dla Unii i 42-24 po 11 wyścigach. Czas zwycięzcy 11 wyścigu Romana Jankowskiego 68,7. W biegu 12 pojadą. W kasku czerwonym Mariusz Okoniewski, w kasku niebieskim Zbigniew Krakowski. W kasku żółtym Marek Ziarnik i w kasku białym Krzysztof Ziarnik.
bieg zostanie powtórzony w wyniku awarii maszyny startowej. Krzysztof Ziarnik pozostał na starcie. Wyścigu 12. Polonia notuje biegowy sukces. Pierwszy jest Marek Ziarnik, drugi Krakowski, trzeci Krzysztof Ziarnik. Okoniewski, który miał kłopoty z motocyklem, wyścigu nie kończy. Stan meczu po 12 wyścigach 44-28 dla Unii. Zwycięzca wyścigu 12, Marek Ziarnik, uzyskał czas 71,3. W biegu 13 pojadą. W kasku żółtym Buśkiewicz, w kasku białym Ryszard Łomisiewicz, w kasku czerwonym Zenon Kasprzak i w kasku niebieskim Dariusz Baliński. Wyścigu 13. Pierwszy Kasprzak, drugi Buśkiewicz, trzeci Baliński, bez punktu Ryszard Dołomisiewicz. 4-2 dla Unii i stan meczu 48-30 po 13 wyścigach. Zwycięzca 13 wyścigu Zenon Kasprzak uzyskał czas 69,4. W biegu 14 pojadą. W kasku czerwonym Marek Wzdęga, który zastępuje Mariusza Okoniewskiego. W kasku niebieskim Zbigniew Krakowski, w kasku żółtym Bolesław Proch i w kasku białym Zbigniew Bizoń.
14. Kolejny sukces biegowy polonistów. Pierwszy Proch, drugi Bzdęga, trzeci Bizon bez punktu krakowski. 4-2 dla Polonii i stan meczu 50-34 dla Unii. W wyścigu 14 jego zwycięzca uzyskał, Bolesław Proch uzyskał czas równe 70 sekund. W 15 biegu pojadą w kasku żółtym Marek Ziarnik, w kasku białym jego bratka Krzysztof, w kasku czerwonym Jankowski, w kasku niebieskim Sterna. Poloniści poprosili o zmianę pól startowych. W ostatnim 15 wyścigu Unia odnosi zwycięstwo 4-2. Pierwszy Jankowski, drugi Marek Ziarnik, trzeci Sterna, bez punktu Krzysztof Ziarnik.